alquran kaye ko muhammad afa ko sanyin tonya natale faniyani burkatale anu halalo ni haramo akoytale fer jumale akoyndi wala kila muhammad sallallahu alaihi wasallam atala koyndiro banko kan jano tije ate kandindila abe sumyari mbare binkira bebe koyrin abebe fadam pansrin nimmi yakumin ke kana fa ko malon ne faniya fo inyanta lon ko faniya haram tale jumale akoyndila kilalem ne jeno ke inyanta lon ko jeno haram yatale jumale akoyndila kilalem ne sunyaro ke alon ko sunyaro haram tale kana fo ko malon mote kerim bi kilala na kola dalilo e tarebulu alama fa wala ka fo ko manyen ku karlon ni malon ay lonnal trandi je miyalon ko koy ko fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna alman sawu sallon ala nyinin ka jannin alninta ala be benna nin alman miyomin lon ala nyinin ka ibe fundla dron ibe mojala miyalon ko isa nyinin ka non ila dinola asa koyla fer odo ni ji sumaji isalon ko nyemu fendare wala ne nonoje isalon ko nyemu fendare wala ne bara kennoje isalon ko nyemu fendare wala ne bara jawje isalon ko nyemu fen haram wala abe koytel fer comme kila fon ya fonu nyame ako innal halala bayyinun wal harama bayyinun haramo koytel fer kaje ko nyimo haramo leti halalo fana koytel fer kalon ko nyimo halalo leti woto kila nata ka kenye noralanti ka kenye lampi bati nyin duniya kono woto nyin tilfo le be keri shamsu samai wa shamsul ardi tilo min be santo anin tilo min be bankoto bidi amobe kerin tilo min be bankoto wolum kila muhammad sallallahu alaihi wasallam kila muhammad sallallahu alaihi janna binalan kan jannin abe wulula kaba ku jamal leketa o kaba ko dolum nyinti wolum kila jannin abe wulula ayata ko ala yala noro le folo dada ala wo noro ayo sabatin di dinkral to dinkram yala ko wo dinkral wirkin tayar malti wala sukulal ka ko min karimin aba'uhu qurama'u kila botam min bala mo fismante allemo abada mo buñaro ngol lebal wol fana botam mo buñaro fana bal wol fana botam mo buñaro fa mo molto wol be mo qurama'u be mo buñaro ngol damalati mune ye buñandi wonyama wol mo ate kila la noro sallallahu alaihi wasallam birin alaya tunkam fakaban aye bandi ay fa kendo le jube dinkra kendo do miyalan ko ka faje ko quraish miyalan ko abe makaban ko kam ni aje ko je ko quraish iko kabilo lo miyalon ko ifatiata baki ike kendeyata folla bangla nye do be ba ko no arabul ka fo nye ko quraish wala kamala nyin kabilo ta ya tola quraish ila fatiya kamala anila ke kendeya kamala alay nyin noro kere kere ay alfa ba do jube wala to ay nyin noro tampu wala koto ben wo noro boto wo koto wo fana e men wulu noro nato woto wo fana e men wulu noro nato woto wo fana e men wulu noro nato woto kila noro abe sawna kabo fado koto kana fado koto kabo fado koto kana fado koto yaje alaka kende yake sabata ni nyame anaka kende ya nati ni nyame kila fama minketa abdullah ti wo abdullah fama mo abdul muttalib leti abdul muttalib nyin alfa balam quraish kono mi alon ko a faramansta jama be alon amake mono ko ndindi nyi abdul muttalib ay dinke tannin kilin soto ala balwo kono wo dinke tannin kilin jamu mi alan ko wala mu dindi mati wala mu abdullah ti wala nyin kila muhammad wulu sallallahu alaihi wasallam kabrin noro ya sawnin nyola ya sawnin nyola fo noro nata laban abdullah to abdullah mi alan ko atele moti mi alan ko ala la nyino to atele kere pour ka muhammad wulu ka fundin na nyin dunya balwo kono birin noro babala dron sani hadama dimo be nyaabota abdullahi fe hadama dimo be la jibe rol lota abdullahi kan nyaabo kam fenne babala mi yalan ko wala ya wolorndi fenne babala mi yalan ko wala ya nyenyandi wala ya malamalandi wala noro nyi fundinda bala wala kila noroti sallallahu alaihi wasallam fo ajarta wotembo quraish kono musul lafita dimo membe nyin abdullahi bala kilo kilo lafta atesa wulu bara aba wulu la nyaadile wala nyin ko futuo tambe anen abdullahi tema bara hanna ka ko futuo man tambe anen abdullahi tema bar kilo lafta
solata abdoulaye la anasi tamminin bara la baro min satina wonoro min be abdoulaye bala wo se sawon ate bala hanne ayata ko wo muso man jeno kerekere wo muso man la fi jeno la wo muso jena ko mantra ala hakilo kono bara ay fenna je abdoulaye bala min jarata ay fenna je abdoulaye bala mi an ko alaftala adada fo labon la ni lafta fon la fo atammita labon ibika soto nya jubeje anu kila muhammad mi an ko anyanta na la nyin duniya kono ala te sonna ay soto ni wo soto nya sifala sallallahu alaihi wasallam ala ya tangala aya sansan aya tonkan fana musole abdullahi batandi ya abdullahi batandi nyanyadi wala mo kanoma nyin kamala ko fenne babala isulata walla abala barbadi molo ibina lonna ko tembo mena nyim musolu kaje ko iman sola jenola iman sola ni abdullahi ku kabu tembo minna abdullahi yaje abo batamin kono wala na ko kilana pour karandirolla femfe nin ayatra ko nafulti wala miti palasti wala miti man sakunda do kula la miti al mamo la miti al kal la miti bang ustaso la miti bang bare mu kulati duniya kono banko kan wala darajo de la isalon ko ala ke testela ala ke jarabile ni melo wo darajo abe yankan katla ni jella ni ayatra ko wo darajo nate ni nafrole ma fon la bang wala anata ni masala ma fon la bang wala anata ni musalla karola wala kella karola bang wala dinno wala karola bang wala anata da fon la karola nyama ni bo darajo kono don sani inyanta tankala je nyaade le iso hakiltu wala nyinti ko misali fe darajo dole be bul miyalon ko harje darajo lam nafro la karola fo ayatina musul me famutano ila karola sayin je ala ke karandile komi kila fama abdullahi ya kenu nyame bir musul ya noma ay munake atada mus kendo le nyene pour nyin kamala asetanka wo jalola pour ni be kono ala ke testele ni tiamere la darajo lam ila kunna ko alamde ala ko innama numli lahum liyazdadu isman ni ajen ketu wo nyama kala fe la junubo siya ila yankan kato siya fonte ala ni domon muta fon nimbulo sitele lo menna mana yankan kato le kay yankan kato mi alan ko awarta baake oto ne darajo je kay kana mira fo mun kensen na moti kana mira fo mu yanda rawalti kana mira fo mu tulun nawlati askeno wolo mi la yankan katramati abdullah bin musul ya no mo nyama prina e ku tamande ye noro min jabal pour wo se sawi tul balay sa wulu ay munake atata kabila kendo kono je ka alfado dim muso nyimi mi ikafo ko wo alfay ko al wahbi o wahbi muso mi kafay ko aminata abdullah tata wala nyimi nin silola komi ala laftala ni nyami futu nada sidini mo fulo tema wala mun na aminata kila bama anin abdullah kila fama birim futu sitte tema alama ala ya tonye doron wo noro membe abdullahi balanon kunun konun sani wo noro bota balale asawunda kana murunyi muskendota wala na aminatati wala kila konota sallallahu alaihi wasallam kabri musonyi kono nyinta wo noro membe no abdullahi bala sani asawunda na aminatale bala wodo jibero membe abdullahi kanno sani wo jibero be abe sawunda ke kunda muskunda abe kana aminatale jube sani atambita dawda musol nyaabe boronga fe atambita dawda keri nyaabe boronga fe atambita dawda hani dafengol bele ka kontane min yalon ko niyo tela kadum fenne babal mi yalon ko dafengol bele bina kanula hani doko jarol bina kanula wolam kila muhammad sallallahu alaihi wasallam na amnata ni noro bita nabina ani noro bita anabina kunun ko musol men ka abdullah jibenu sani bika jibenu koteke kadum fenne babal mi isulata walla iman sola abdullah jatola iman sola abdullah fangala fenne babale sulatan wala pour ñin kamay se din kendo wulu momo la balwo kone saka de din kendo wulu iba kadal nyaade le pour din kendo wulu wo isa ko ka fo be alal bul hani karado be tele bul hanna trabe ala bulu ngamen fo kon tele nga wulu fenna mun dada fente wote sariyan to kila sallallahu alaihi wasallam ako kullu mawludin yuladu ala alfitra wuludin wo wuludin ni abe muslime malakana abe mo kende malakana ako fo atuta la wulula flola walla ba falin nyala itala daji ko nyimbe kuriyari nyame walla ya falin daji ko kendola comme itel wulula la daji ko nyimbe kende yar nyame wala nako illa anna abawayhi yuhawidanihi aw yunassaranihi aw yumajjasanihi wulula le ka ko nyama ikela kato damolake anun dingo ala beteya ka summunala wala mu ifan la sutro kenya hani kafiriya wato la jahiliya wato la ngaji quraish kono momo kala fi yedim ba katan wulu iba wulu la nyaadile wala mu
ibe tamasel jibe lam yalan ko din kendo kasoton nin tamasel mina karum din kendo le kumata annabi mul be kilo kile namna dingo dan la kablo la alay comme nabi la ibrahima ko alay ko rabbi habli min as-salihin alama alay so dingo lam yalan ko akade din kendoti zakariya be ala dan la wato menna ako alay ko ij'alhu rabbi radiyan alama aya kenya dunya dingoti imaje ka duwa nyame abo nyamale kila muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ne hadama dingo fata ala baro beele ka kundu fo bara dantan ikaw baro mu jumati ako sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa bihi aw waladi salihin yad'u lahu din kendo mi alon ko aka duwa ala wulula ayatra abe kaburo kono wo din kendo la duwa nyen ka futale imaje wo fana din kendo foje adara fo jahiliya wato nim musul wulute ke dingul tola yiriba katawalla yiriba anu wonte asriti nun kafiriya mu nyawnya bare kama seri kamala koydi on seke ko femba ka don nyami isa tola nye bala isa tola kunu bala isa tola femba ka don don pour jiki kamma idi on seke no wonyam bare musomi ite wutu kalo damma be bant ite jola kenson la kayai wato o wati sirfante te bala ibe dingul wo wululat abe siala ba bare min be na fala be sekate fay mi yeto wululat iko karle dingo almamo ta hane iko karle dingo sefo ta hane wala tare dingo dibitete wo alhalo kan wata kala de ala fangole wo sign akon nanyim banko akon man sawnin banko da chakano kamma man sawnin banko da tulungo kamma ma khalaqna as-samawati wal ardi wama bainahuma batilan man sawnin banko anin fewo fembe sawnin banko tema ala ko ma da chakano kamma ma da nin sobe ya balla anin kuma ya ba ako to sawnin banko nabe lorin ako jumalle nyanta marala dunia mara mansul kono lonnali kono mo kendol kono alko san jumal le nyanta marala fali amara nyem banko nin saw ngarda kensekele kadu mo furu ngol ala ko hani ni momoji ya marandi damina dron isalan ko alale ya kere kere aya marandi jela amadi ala chakano kono o mari manke mo furu ni ko yeko alla kari wala to mo ya ke dibitete isalan ko akoroso ko mo kendol ma ala bika banko di mo kuntala ni ko adi sefol mo kendolem yenyin ku kadi alkalol mo kendolem yenyin ku kadi almamol mo kendolem yenyin ku kadi kabila alfal mo kendolem ala ko innal arda ako nyim banko mi jete yarisuha ibadiya as-salihuna nyim banko mo kendo da malaka keta wala ka alfaya ye momo ke kuntiti je ye momo ke marallati je ye momo ke fenfendi je mo kendo da malamo bar mo furi mo kalaw mo ala bikala lahido cika ayadi wala abikala dino maro diala abikala almamiya maro diala abikala sefiya maro diala abikala alkaliya maro diala sako dipte ya sako minister sako president ya ala manke mansoti mi anan ko akacha kane sako ala nyimban ko kan innal arda yarisuha ibadiya as-salihuna mo kendo da malaka nyimban ko keda mo kendo da malaka nyimban ko mara mo kendo da malaka nyimban ko kuntiya ala le wofo ni de juken sango be tamale idimo ne tekele fenti nyimban ko kan ala manke mansatul nade ite abeke tulonto to yeyanda yedingol betinya andu ite ko nganyale wo sabo ajire bam kila jamano sallallahu alaihi wasallam muskendul kamanyami anu kafriya de keri wo tembo ike dingol tola femba kadon la nyinka may se femba kadon lu folla ba wala ajarte ye kila noroje abdullah bala wato menna musul lafte sa wulu musul lafte sa ko ndinkar wala mo nyenti karle dingo katambete musul be lafta wala atin fonte la saintal intel sain sunkude nolu wala malla fi wala man kea ni tel fon baluta don is okay abanda bare be me wulula iman sola wala anu alako ako albaladu tayyibu yakhruju nabatuhu fi isni rabbih wallazi khabsa la yakhruju illa nakida sungudun nongol se balafa e be min wulula sama alfalu wulu bamanyul manyana tarala lore bedo kanka kel kawal wulu bamanyul manyana tarala bedo kono inen do rosolu inen sikare tol baraken sawon ndo wala nyanda sama wulu asata to kotota iti ya fil dunya kono ati yanti la ati yakalla abe kulay la abe kala mantra kala kan barama la munake ayat raytul ma sababoti ite kotota ite de banku marala ite de fenna fala yela sunkuriya bele kasara ite o ke ni diati bara ayat nan be tinyaro kan la jannala ima kalamta ngabala fanu nyoye kono to dia dam malaya tinna ndam mal kanyum fo nyoye ten ngam fan sutura la kuma ta bete kabrin na aminata
ay kila konota sallallahu alaihi wasallam musol ya sute ya kalamta ya jako mbe solarin dimo min wulula abdullahi bala yara aminata le kanyetala wona aminata biri ya jako ay kila konota kures kono musu keme miya sain ko itelte wulula kotek itele amira ko itele aje ko la wulwote nafa kala bawe be sulare mi wulwole ma wulu ale kende ajube jamu miro lati wulula al mumebe itele be la frindin sifa mi wulwola ya je musdoyo konota woni ko yana kiliya kamala dole kali yella hido ke ko itelte wulula aman jare itele wulu kotek wodi musoto baliya kamala wo musu toma dol wol be kurantale kila wulu baliya kamala bar kila a wulu baliya ka kuran a jartalad a jarta bake kadi kalon minna ko kila mu dimba ka donde e kalon ko fen nin ayata ka tele mata nin kila la a be fismante ko tembo min ala ka fa sukulala ka fa ko min karimin aba'uhu qurama'u mo kendol de mabado wala kila dum fana mata fen a bele ka kendaya ngamira kuma kan bina futala woto insha Allah nin ayata ko wato ya dinna kila kalum minna ko tonya ni ma wulu a jata ye kuran ko min wo musdul kuran da nun nyamin anane soto no alana mun yo kendo mi alon ko ka fa ko na aisatu be kararo la ala bungo ko ni mesendo la mesendi kararo suto mesendo jolontama kabra mesendo jolonta ay sondolota pour que mesendo ni don fonyo e sondolo nyi fana fa bar ayaga wo tembo kila bina kan kabala bungoto abina na aisatiya birin kila fata bunda do dron kila la noro abe malad na komin tilo kamalo no nyame kila la noro bira lota bunda do dron ay ala noro e bun kono be fanonde musunno mi alon ko abala mesendo nyi la min kira la no nyoti min kira na aisati ay mesendo hayna laren abe malamaren walla be ay mesendo cika ay kila jube sallallahu alaihi wasallam ay sukote kila wala mu ka don kele ka fay ko inyongo musuma wulu andu jannin albala banko nyin keda duniya be kirla inyongo musuta wulu la kotek musme nyongo wulu andu musute nyongo wulu la fanade ajibe mo jumala mi alon ko suta dibo kono yelo bundato ila lightning ila noro ay bon kono be malamalante wala na ala ka fay ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda wallahi kalta ko e mario be solale sor nyala mi alon ko fay dunya kila fengo bele ya kanu ala ya so soro bella nabe tamala kenyo kammalu pour kila simoy dun kenyo kono ni tata kenyo kono ite kila sinno taralje ninte bomina kila tambat nin kila tamata bero kan bere konko be jari nyaminya be bambande nyamente ase foya kila sin dabato koto pour atella fila ay kila sin dabato nyin jane ni tambira nin kila tambira bero ni tata jedo ise sila kila sinno taraje nin kila be tamakan alota doko min kan nyama jaro fewo fen ike be mo le babula ko subhanallah ni te be tambila nyin tilo kono be sami do ten ni re dube mo jube e be la ni nyoje la tilo lote kan ay ni nyo kela nin kila tambira tilo kono tilo be malar te nyaawo nyama nin kila tambira dron kila kan ni nyo ke tilo la ise tilo ni nyo haynan jana ite kila la ni nyo jela sallallahu alaihi wasallam wo annabi mo le be mbulu binka wala ko nyaka ja ki soni ne mo baye walakin ajarta nin muslimin ma wulu ajarte ye kuran tembo mene man kila wulu sallallahu alaihi wasallam birin kono benna aminatalla aman kila wulu folo ayatara arabul dalta nyenna safaro wolum julayati kata sam banko kan ani yaman banko kan andi kabo makal kata hanfo arkana ayo nata jikke sedeya wala ala kulli ilafi quraish ilafihim رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف على قريش كل دلكو قريش كل دلتا منا ولم من ولا ميتوتي ولم تلكاندي ولو أن سنجان ولو ولم تلكاندو يولي يتا بايم ولا جلايالا أن سنجانو واتو يكرا يمن بانكوكا كلا فاما فنا ترتا ولا نياما وتمبو كلا كونو بي أبهامالا مكا كونو afana wulita tada wo jula yalla samban ko kan bira firo ke fo abanta amurtana kana nimbandina la
alafta ka kundu madina kata ala bariŋol kontonje na bariŋol kontonje ay na seyna maka kono bira fata madina sata kuraŋo ya ma woto wo kuraŋo ma mera don a fata je ayata ko kila kono ba ba mala ma wulu folo woto yar fam kila a fama bandale ayata wote mbabe kono ama wulu kila fama band sanya ba ma bije bar kila la kono kar folo na aminata ko abije ayaje moya la bunda konkon bra la bunda konkon ay o mari bismillah na aminata lebe diamo la sanye ako bra ko mari ayaje anada ke kereti mi yalon ko abara jato be senyari asero be diaring kun sunyo be finding aya nyinen ka kemul ngobe nyaari mbaki akay temu jumalati woke kay kon temu alala annabi o molti mi yalon ko wala nabi lahi adama alayhi salatu wassalam ntele mo woti ako adama kay kon natala pour kané senandi isse wondi kané kondon ko itele dafamul be fismante ya duno mo kono bela jam wala fisiyata dafamul beti biro wo fay waya konto wala wo muruntu kono karfula njaw don mo do fana nata na konton ako ite fana jumalati wo kay kon tela ala annabi mo tumi ika fay ko 6 telo nabi la 6 wo fana kay ko mari aminata ise sewo ye kontane ye kono la taja mi alon ko dafamo be fismante yari mo dafamol mum be mi alon ko atele be nakila dafamol be kan ye wala kono ta wo fana ta kono kar saban jaw annabi mo do nata kan kono kar nan jaw do nata kan lulu jaw do nata kan woro jaw do nata kan worwala jaw do nata kan fo sey fo kononto nyini be kilwo kilin abe ka alala kondondiro itandala ka sewondi fana ay kono sifa minta ani wodimo sinin nyaatilin ko mi wodimo wale wodimo binakala duniya kono minti wol be wala koy ndala ayatra ko ama wulu folo ni annabi mo sewol mo mebe annabi mo labamo wala nabi la isa alayhi salatu wassalam wala labantan nala kila kan wala keta kar kononton jamati andabe wulula o karole nabi la isa ni annabi mudul fana be men sada ya afana wala faye akako ya aminata ite aminata ise sewo ya kontane itele kono wulu kono mi alon ko da fon be fismante kono yawla wulu wala muhammad yemole kono taja mi alon ko atelem annabi mu labawti nata kita nyin duniya kono annabi mu kotente kila kotake nata kita nata annabi mu dota no masatala nabila isa le ofaye annabila isa hanbirin alayati kilariya moti ala muliya ay kilala kilariya ro dantele ayate fawta dante anata bulata min no nabila musa ay ofana dante lafta misilme kurpu dolle be keri wo islam kafol fana ko arkano le be bulu anu nyiwo ayobe wo arkano kilmo la kono wala nyinti ko lafta jam mo sela moy ni hakilo la baki nabila isa bira fada la molla bani israila kono akoy ko ya bani israila atil bani israila kol inni rasulullahi ilaykum nte malikan kilare amolati mi alon ko mbotana alale nte kinan kanalikan akoy ko musaddikan lima bayna yadayya jannem ben kilare aro dantela folo mbetto nya yandiro kala annabi yom domi en saba ala kitabo mi alon ko akata tawrat mi wala folo tonya yandila kaytan dala ko min balbul tonya lamu wala mu ala kitabo ñina mu tilongot akoy ko ndum wo mubassiran mbal sewndi la kote ki ati isa la kadiyama akala mole ko mbal sewndi la kilariyamo do fana la nala isa ati ala kilariyaro dante ay nabila musa la kilariyaro dante ay kila muhammadu ay fo fana la kilariyaro dante ala mole wo manki kilati wo manki hadumoti wala mu tilonti an wala fana mu annabi mo yaati wala ko ko mubassiran bi rasulin mbal sewndi la kilariyamo do la nala wo kilariyamo do to atondi ismuhu ahmad atomo ahmad la manke ahmad kadiani wala ahmad pakistan wala ahmad fenka ahmad wala min kila muhammad sallallahu alaihi wasallam ibaluna minalakum wala min kila muhammad tembo minna ko wobina lal ka atomo ahmad lati alayhi wasada ko falamma ja'ahum bil bayyinati bil wa muhammad nate kanin dalil koyole nate kan wala mo al mu'jizatul bahira wala mu'jizatu koyol min alon ko ka annabiyo mo tonya yandi ka semeti yandi ko alale yaki وموجات الانشقاق القمر بجيله قرآن الكريم بجي
kata mi alan ko kutol diamutay subjon krimol diamutay fars jinyal jata o kilala nala kamala furisum ko la dimbal min be ka fay be fata kilala wo nala kamma sallallahu alaihi wasallam mo kana tulun kilala ko do la dia kana tinna ibe bulala pre banko kan ibe ko mo be fala nyinna fulo ale ndandala de ako innama amwalukum wa auladukum fitna kodo ni nafulo kodo anal dingol nalla musolu e male jarabolte de kebo ni la dino kan ifama e selo min te fa non kuta kafu ndindi na ila banko kan sansan wo kafo e prakasende ay bondi la wo dino kan kodo kama kodo min bika sotono kodo alladhina kafaru yunfikuna amwalahum fi liyasuddu an sabilillah ako fasayunfikunahu thumma takuna alayhim alkhasara thumma yuqlabuna ibe kurkula min bankun kan bare titala no ke bay dron comme jine bi sawaye bay nyami inshallah ni al sonda e telefona be bola min bankun kan wa kammala nabila isa atele kunna amnate ko yemole kono ta mi yalan ko alaba kira telebe kere jaman labon la annabiyo moti banne ala ya ki atamo koten kira ala ko ma muhammad wa ma kana muhammadun aba ahad min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin fulonna tinyin fulabang mbeye kafu ngani kuma fo nga sata banni tiya fo bi soma do kuma do fo woni tele nyente kirenna nimbe kafta nyola nyima ken ngani ku sifanya alkona ayolu nati pour nyin kamal mol salon ko nyini mantara dinaka wala muslimiyat alako wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu albe nyin dina julo muta mobi dalo kan alkana janjanje do kana fo mawdukar albe nyin dina julo muta wala tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا